santai bro. Udah, record. Lagi ini udah kan? Guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. uh, Wabarakatuh. alright. Uh, Today, I would like to present topic about public speaking. Uh, First, I'm sorry about that. I would like to introduce myself. My name is Putra Agustian. I'm currently in information engineering. I am with my friend this presentation, namely Agus Gumilar. So today I would like to present a topic about public speaking. Public speaking is an important skill that can help us communicate effectively, both in academic and professional environment. In this presentation, I will explain next, next. I will explain about the material Apa? is definition, component of Iya, good dia tak public tembok. speaking, purpose, content and delivery. I'm Cuma ada sorry, ish, Bunga, can kita you main mute kan your tuh. Bung voice? mute, Bung. Can you mute Bung your mute, Bung. voice? Yep, thank you. So, Gandeng atau in this gandeng? presentation, I will explain about the material is like definition, component of great public speaking, purpose, content and delivery, important in professional life, why public speaking is important, and engaging the audience and real life example. So, next, thank you. The definition of public speaking is the art of delivering information, ideas, or messages effectively. Requires confidence and communication skill, can take place in meetings, presentation, and events. Purpose, inform, persuade, and entertain. So, public speaking is meaning is the art of effectively delivering information, ideas, or messages to an audience. It involves confidence, communication skill, and the ability to engage listeners. Public speaking, also known an oratory as oratory or oratory, can take place in different situations, like as meetings, presentation, seminars, and public events. The main purpose of public speaking is to inform, persuade, and or entertain an audience. It is a valuable skill that can be developed through practice and experience. People who are good at public speaking can express their ideas clearly and create a strong connection with their audience. Jadi dalam definisi ini menjelaskan tentang public speaking adalah seni menyampaikan informasi, the art of delivering information. Seni menyampaikan informasi, ideas, ide dan pesan secara efektif. Public speaking melibatkan kepercayaan diri, keterampilan komunikasi, dan kemampuan untuk menarik perhatian pendengar. Jadi, public speaking yang juga dikenal sebagai pidato atau orasi dapat dilakukan dalam berbagai situasi, seperti rapat, presentasi, seminar, dan bahkan acara-acara lainnya. Tujuan utama dari public speaking adalah untuk memberikan informasi, membujuk, membujuk at- atau menghibur audiens. Keterampilan ini sangat berharga dan dapat dikembangkan melalui latihan dan pengalaman. Baik, next. Nah, continue is next. The continue is component of great public speaking. There are three point. I'm sorry, but three point about component of great public speaking. One is style, the second is substance, and the third is impact. So
Style is which refers to the effective use of words and language. Jadi mengacu pada keefektifan digunakan dalam kata dan bahasa. Untuk substance having a clear and meaningful message. Jadi mempunyai pesan yang berbobot dan jelas seperti itu. Untuk impact, the ability to influence the audience, thought, feelings, and action. Jadi untuk impact adalah meninggalkan kesan kepada audiens dan mampu memengaruhi pikiran, perasaan, atau tindakan mereka. Jika ketiga komponen ini disatukan atau digabungkan dengan baik, maka pidato akan menjadi lebih kuat dan efektif. Seperti itu. Next. The purpose of public speaking. Purpose public speaking. Public speaking serves many different purposes, like share information and ideas, educate audience, impress employee or investor, communicate messages clearly, engage listener effective. So like share information itu seperti membagikan informasi dan ide, mengedukasi pendengar, membujuk impress employed, membujuk karyawan dan investor. Communicate message clearly adalah komunikasi yang jelas. Engage listener effective adalah dengan melibatkan pendengar secara efektif. Jadi, di dalam tujuan public speaking ini dapat berbeda-beda. Seseorang dapat berbicara di depan umum untuk berbagai informasi, mendidik orang lain, mempresentasikan hasil penelitian, atau membujuk audiens. Apapun tujuannya, seorang pembicara yang efektif harus mampu melibatkan audiens itu sendiri dan mempunyai pesan dengan jelas dan menyampaikan pesan dengan jelas. Seperti itu. Adapun tujuannya, pembicara harus mampu menyampaikan pesan dengan jelas. Oke, mungkin itu untuk tujuannya sendiri ya, share information and data, educate audience, impress employee and investor, communicate messages clearly, and engage listener effectively. So continue with next. In purpose, there are two steps is content and delivery. Jadi dalam tujuan itu terdapat dua poin yaitu konten dan delivery. Itu isi dan cara penyampaian. Konten adalah bagaimana kamu membicarakan, what you say, apa yang kamu bilang. Delivery, uh, how you say it, bagaimana kamu menyampaikan itu. Jadi dalam tujuan public speaking itu sendiri terdapat dua poin penting, yaitu content and delivery. Content refers to the message being delivered, yaitu isi mengacu pada bagaimana pesan itu disampaikan, dan delivery uh, while delivered refers to how the message is presented. Jadi untuk delivery atau penyampaian itu mengacu pada bagaimana pesan itu disampaikan. Seperti itu. Maybe next. Importance in professional life. So in importance in professional life, there are three steps again. Uh, refine define in this difference. Define that the first external speech, internal speech, meeting, and presentation. So what is the external speech? External speech is external speeches for investor and customer. And internal speech is for employees and daily meeting for presentation. Meeting and presentation is like that are often held in the work environment. Jadi di dalam slide ini menjelaskan tentang tentang penting important in dalam
dalam kehidupan sehari-hari. Contoh dari external speech itu untuk biasanya kita sebagai karyawan, contoh berbicara dengan investor atau customer. Dan untuk internal, contohnya di dalam perusahaan kita berbicara atau berpidato atau mempresentasikan sebuah penelitian itu dengan karyawan lain seperti itu. Dan untuk meeting and presentation itu biasanya dilakukan biasanya di dalam sebuah acara-acara atau bahkan sebuah kelas seperti itu teman-teman. Yang itu biasanya dilakukan di dalam lingkungan yang apa namanya di dalam lingkungan yang bisa seperti acara seperti itu teman-teman. Oke, next. Oh, mungkin untuk di sini akan dilanjutkan oleh teman saya yang bernama Rafli Agus Gumilar. Kepadanya kami persilakan. Okay, next. Why public speaking matters? Impressive people, creates positive company image, encourage innovation, support business decision. Mengapa berbicara di depan umum itu penting? Menginspirasi orang lain, membangun citra perusahaan yang positif, mendorong inovasi dan ide-ide baru, mendukung pengambilan keputusan bisnis. Okay, next. Next quote. Pede. Engaging the audience, make eye contact, use friendly gesture, start with a strong opening, accept mistake, seek feedback. Cara menarik perhatian pendengar berinteraksi dengan audiens. Lakukan kontak mata, gunakan gerakan tubuh yang ramah dan wajah. Mulailah dengan pembukaan yang menarik dan berkesan. Berani mengakui kesalahan, sehingga jika keliruan, mencari atau meminta tanggapan dari pendengar. Next. Real life example, political leaders, business person, teacher and provider, the talk speaker, radio speaker, lawyers, jurnalis, graduation speaker. Contoh penerapan dalam kehidupan nyata, pemimpin politik, pembicara bisnis, guru dan dosen, pembicara atlet, pemuka agama, pengacara wartawan, dan pembicara acara wisuda. Oke, next ke quiz ya. Okay, guys. Now is next to quiz and it's breaking. Before we do the quiz, we will ice breaking first. So I have games, like games, right? I have rule. The rule is, sorry. The rule is when I say two, you clap one. Remember? And when I say one, you clap twins. Right? And when I say three, you be quiet or silence. Understand? Jadi ice breakingnya ketika saya bilang dua, kalian tepuk satu kali. Dan ketika saya bilang satu, kalian tepuk dua kali. Ngerti gak? Jadi dibalik. Dan ketika saya bilang tiga, kalian diam. Oke? Ngerti? I see, I see. Oke. Kan games kan? Mulai ya. Kita coba dulu. Coba semuanya taruh HP kalian, buka itu apa? Kameranya, buka kameranya. Karena saya perlu melihat kalian, oke? Coba buka. Buka. Coba. Satu.
Satu, dua. Kalian satu kali. Kalian tepuk dua kali. Kalau dua, kalian tepuk satu kali. Seperti itu. Coba. Coba. Satu. Dua. Dua. Tiga. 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 Oke. Dua. Dua. Satu. Dua. Dua. Satu. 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 Tiga. Ah, Bami mungkin. Oke, mungkin ice breaking itu segitu doang ya untuk ini doang, untuk menjeda doang. Oke, terima kasih semuanya. Lanjut dengan kuis. Siap-siap untuk kuis akan dilanjut oleh teman saya Raffi Agus Gumiral. Kepadanya saya persilahkan. Oke, quiz. Nomor one, what is public speaking? Boleh, Jaka? The answer is B, Rapli. Oh, betul, betul, betul. Mantap, mantap, mantap. Okay, thank you, thank you. Nomor dua, which of the following is not a purpose of public speaking? Palah, palah. Kan ya. Teguh naon ya teh? Ih, sok sih. Mana sih? Itu bisa gelo, itu kepencet terus bisa diem. Ya volume, volume. Kamu jauh mana? Ayo, palah, jawab, palah. Ngalayag. Ayo dong lain lain. Udah, udah. Cancel, cancel, palah, cancel, cancel. Yang lain, yang lain. Saya. Rahasia. Rahasia, rahasia. Boleh, Cak, jawab, Cak. Jawabannya D. Oke, betul, mantap. Hai, Hare. Nomor three, public speaking can take place is with setting. Boleh, teman-teman jawab. Halo? Mana? Tahu apa? Nomor tiga. Dia tuh nge-lag lo tuh orang lagi. Wah, tak dulu sih aman. Boleh, Ilham, Ilham, Ilham. Imam, Imam. Boleh, Imam jawab. The answer D, all of the above. Hah? D. Jawabannya. Oh, deh. Oh, betul, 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 betul. Mantap, mantap. Mantap ya. Nomor 4. Which skill is important for effective public speaking? Boleh jawab, teman-teman? Rahasia lagi. Boleh nggak? Ganti dulu, ganti dulu. Yang lain dulu, yang lain dulu. Farhan, boleh Farhan. Jawabannya D. Oke, betul Farhan, mantap. Mana ya? Mau sagukan dulu. Nomor 5, what is the first component of great public speaking? Jidan. Boleh, teman-teman? Oh, Jidan, Jidan. Boleh, Jidan Jawabannya jawab. B, sir. Oke, betul Jidan. Mantap. Jidan sambil on cam, Jidan. Nomor 6, what does substance mean in public speaking? Boleh, Rizky, Rizky. Jawabannya C, the answer is C. Hah? D, Kecil D, Rizky soalnya. C. D. Oke, betul, betul, betul. Mantap, mantap. Nomor 8, which component aim to change opening mid a head? Palah, palah, boleh. Jawabannya C. Bisa lah. Oke, palah betul, palah.
Number 8, public speaking has two main component. Ya, Itu bisa ini mah. Turun tangan. Wadah. Ini dua ada bego. wadah. Level 9 bukan? Level 9 Wadah. bukan. Tadi Hah? soalannya level 9. Nomor 8. Oh ya. Jawabannya B, B. Oke, betul ada. Nomor 9. What do is contact refer to? Jidan lagi. Hari Akbar. Hari. Boleh. Jawabannya C. Oke, Salah. betul Hari. Nomor 10. What does the delivery refer to? Boleh ada yang jawab? Kok tekan baru kok? Nomor 10 teman-teman jawab teman-teman. Saya. Oke, Jidan, mantap. Boleh Jidan. Jawabannya A, sir. Oke, betul Jidan. Oke, saya dilanjut di next oleh Putra ya. Oke. Dan Sebelumnya teman-teman, saya lupa di awal ingin mengatakan dulu ya, semuanya on cam ya, semuanya. Kita screenshot dulu. Semuanya on cam. Udah semua itu, Mam. Gak apa-apa lah. Sok 1, 2, 3. Satu kali lagi, sorry. Masih ada gak di sana? Sok. Bentar, tunggu. Nah, continue. I will. You say the first question is, what is public speaking? You have can raise your hand. Raise your hand with reaction. Rizky, Sparta. Oke, Bang Jack. Please. Silakan. Rizky yang mau jawab tuh tadi dia udah raise hand. Is Saya finished? bang. Saya Silahkan bang. Ki, silahkan Ki. Oke. Ya kedengeran. Tes. Kedengeran tidak? Ya, ini nomor berapa? Soal berapa? Nomor Satu. 1. Oke, sok silakan jawab. Eh, Muhammad Rizky. Public speaking is the ability to deliver information, ideas, or messages effectively to an audience through clear and confident communication. Kedengeran tidak? Halo? Di mute. You. Kamunya di Yeah, I can hear you. Yep, Jawab. the question one is right answer. Thank you, Hey. Muhammad Rizky Kars. Next one is, what is public speaking important in professional life?
Anyone to answer number 2? Please raise your hand. First, Russia, please explain why public speaking important in professional life. All right. Public speaking is important because it helps individuals communicate ideas, lead meetings, give presentation, and build professional relationship. Beres. Okay, thank you. Yeah, it's the right answer because why public speaking is important because the point is it help individuals to speech in front of everybody, right? Thank you, Russia. Okay, continue the question number 3 is mention the three main components of effective public speaking. Of course, anyone, if you have any answer, raise your hand and introduce yourself. Anyone to answer? Maybe anyone? Number 3. What is mention the three main component? All right, Imam, please explain number 3. The three main components of public speaking are style, substance, and impact. First, that's the right answer because the mention of three components of public speaking is like style, substance, and impact. Style is like kayak bahasa, substance, impact dan apa namanya? Alright, sir. Yeah, alright. Thank you. I continue the question number 4. How can you build confidence in public speaking? Everyone, if you have answer, please raise your hand again. Thank you. Of course, Keja, you can explain answer number 4. Confidence can be built by preparing the material well, practicing regularly, taking positively, and starting to speak in front of small audience. Yep. Thank you, Keja. This is the right answer because how can build confidence is like confidence can be built with preparing the material well, like starting a speak with a small audience. Yeah. Thank you, Keja. And the last question is number 5. What can be done to overcome the of the fear of public speaking? Everyone, if you have answer, and raise your hand again. Keja again. Of course, Keja. Please explain what is answer number 5. Some ways to overcome the fear of public speaking are practicing before the presentation, controlling your breathing, prepare the material thoroughly, and focusing on the key points.
Of course. Thank you, Keja, for the answer. Alright, that's the right answer. Maybe that's all for today presentation. If you have still have a question about public speaking, you can text me, right? In this presentation, I am with my friend Rafael Sumirar. Will end this presentation, and thank you for you all. See you next time. Udah, segitu deh. Masih ada ya guys? Kalau mau di absen lagi ya. Coba Mam lihat Mam. Boleh, boleh. Absen lagi Itu ya. namanya Asus. Semuanya on cam kalau bisa ya. Gaskan, gaskan. Sok Mam. Screen Mam. Ini si Satu. Pala gaya. Bentar tunggu. 1, 2, 3. Gaskan, bener. Oke, sekali lagi katanya sekali lagi. Tadi ada yang namanya Oke, ya. Asus, Cok. 1, Ini nih ada. 2, 3. Okay, guys, thank you for everyone, and see you next Si time. Gondrong. I'm sorry about the annoying this presentation. Right? Udah merenya? Udah di record? Thank you, friend. Thank you Asus. again, friend. Sarkas.